Sawv daws txhob mus cuam nplaum, sawv daws ua mus ua niam rau sawv daws saib os. Peb cov me tub me nyuam me tub me tsa sawv daws lawm, txoj kev cuam nplaum kuv ua mus rau sawv daws saib, sawv daws pom kuv lawm sawv daws yuav tsum txhob cuam nplaum lawm. Kuv noj los yuav ntawm peb tas lab xwb, tau li cas noj li ntawd, txoj kev cuam nplaum sawv daws tseg lawm, pom kuv ua kuv niam lawm. Nej tus txiv ntxawm, txiv ntxawm, mus nrhiav noj nram hav dej mus cuam nplaum, cuam nplaum ces nplaum raug sab tes na, sab tes sab tom no. Kuv nyuam qhuav mus thab ze ze rau lub uas 2 hlis ntuj hnub vas thij 13 no xwb lawm. Sawv daws pom kuv ua npau hias lawm sawv daws yuav tsum tseg txoj kev mus cuam nplaum, kwv tij neej tsa sawv daws qhia niam tej me tub me nyuam. Nyuaj tshaj plaws, txawm no nplaum raug yus tes tu ces ib yam nkaus yus tsis muaj txoj sia kiag no na. Yog raug sab tes no ces yog mus nrhiav noj nram kwj ha thiaj raug no na, raug no yog thiab cov tub nyab sawv daws xwb os, nyob sawv daws mus nrhiav noj ces thiaj mus thab li no xwb, raug sab tes no na. Thaum uas koj txawb ne koj ua li cas nws ho tag li no, koj sim piav me ntsis sob. Ib yam li tias kuv yeej txawb txawb tsis cuam nplaum ib sim neej los no thiab, tab sis yog kuv muab xaim txuas noog cuam na ces zaum no xaim txuas noog tas ces lawv tias kom muab tshuaj phom ua no ces kuv txawm, tshuaj phom ces laus li no los yog yus tsis tau ua, ua tsis paub mas ces yus kuj tsis muab tsim kom ceev ceev, kuv cia li ntim tog thaj xyoob, ntim thaj xyoob xwb na, es kuv coj mus zes ces nws cig sai sai ces tab tom sai nkaus kuv tib tsa tes no xwb ces lub nplaum tawg tshe thaum kuv tib tsa tes no ntawm kuv ib sab pob ntseg no na. Lub nplaum tawg rau kuv sab tes no tu. Li kuv tej no ces yog thaum kuv yuav tau kub li no, thaum kuv yuav cuam nplaum kuv ib hle ris hle tsho tag kuv ib hnav lub xib lij xwb es tej no nplaum thiaj tawg tuaj kub kuv xwb. Kuv ib ce kuj pob kab tib hauv kuv lub nruab nrog mas nws tsis tseem ua li cas. Kuv yuav ua po pa thiab hais lus pob kab tib los yog tau tej kub no mas yog kuv hle ris hle tsho nplaum thiaj tawg kub xwb no, tseem ceeb tiag yog kuv sab tes no tu lawm na. Thiab raug rau kuv sab no me ntsis xwb. Mas kwv tij neej tsa sawv daws pom kuv ua npau hias lawm ces nyias hais nyias tej me tub me nyuam txhob tseg txoj kev cuam nplaum txhob cuam lawm na, yuav noj kuj mus nrhiav tau li cas noj li ntawd xwb os. Sab tes thaum uas nplaum tag kiag nws yog nqaij tej tawg tas ntshis tas xwb los pob txha ntshis tas thiab? Nplaum tawg kiag tag nrho kuv zaum tuaj pob zeb ces kuv yeej nco tau tias nplaum tawg kuv tes ces kuv muab kiag kuv sab tes coj saib ces kuv sab tes yeej dhia tag ces nqaij dhia thiab, pob txha dhia thiab. Lub xib teg tes tes yeej dhia tag ces tshuav cov nqaij uas nyob ntawm yav qab tej no qhe poob dai dai viav vias no thiab ob tug pob txha dawb paug no xwb. Ces kuv thiaj hu kuv tus tub tias nplaum raug kuv sab tes tu tag lawm los pab kuv no rau kuv tus tub xwb na. Ces sawv daws txoj kev mus cuam nplaum ces yog tias leej twg ho tseg tsis tau yuav mus no los xyuam xim na, xyuam xim nrhiav xaim zoo zoo mam li mus cuam na, txhob ua li tus txiv ntxawm no lawm. Ces tam sim no xaim no ces txhob mus zoo dua na, muab tshuaj phom tej coj los tshwm ua xwb ces yog tshwm haum ces haum, tsis haum ces zoo li no ces nyuaj nyuaj na, ces sawv daws kuj pauv thiab sawv daws tsis txhob siv lub tswv yim no lawm, yuav cuam no los nrhiav cov xaim zoo zoo mam li cuam na, xaim ntev zog mam li cuam thiaj tsis muaj teeb meem na. Tej no ces nplaum tawg los raug tej no tau tag nrho tas no, tej no ces nplaum tseem thiab nplaum txawm los kub zoo li no na. Txaus ntshai kawg na cov kwv tij na. Ces nej sawv daws pom no ces sawv daws ho muab coj npau nyiag thiab. Tej no ces to tas no, taub hau tej no ces yeej to tag, hais dua tas muab xaws muab qhwv li no xwb na, sab tes ces li no, piav kiag li no ntawm ib xib kiag no xwb, plaub nti, plaub nti ntawm no xwb. Es koj hais cas ntawd, hais cas kuj hais mas. Hais rau nej, koj txiv thab tes tu tag, nej cov kwv tij nyob nraum ub, nrhiav nrhiav noj nrhiav haus, txob txob ib qho teb chaws piam tag, nej pom nej kuv hlub nej cov kwv tij. Muab xav ces tu tu siab os, txom txom nyem niam tsis muaj qhov mus yuav tom tej tab laj noj, niam mus nrhiav tej me nyuam noj tej hav zoov hav tsuag. Ntshai tej me nyuam tshaib mus nrhiav nrhiav koj txiv yeeb tej tes tu tag, tes kub hnyiab tag ib ce. Koj ces ntshai wb yuav txom nyem, tsheb los nws tsav tsis tau tes tu tag lawm ces ntshai nws dab tsi los ntshai wb yuav mus lob tsis tau mus muag ces ntshai wb yam yuav txom nyem dhau no tod los xyov ua li cas. Tej me nyuam tau tas ces tej me nyuam mam li pab rau xwb thiaj tau thiab.